8-nji fevralda Kamaleddin Garaatly Andoy şäheriniň eteğindäki Garganada ýaşaýan bir türkmeni Taliban wagşyçylyk bilen öldürdi. Öňürtü fiidik Taydan ýenjilen Kamaleddin soňra boğulyp öldürilipdir. Bizim eldeden eden maglumatlarımız bu iş kuru moçulukla mala Faryab vilayetinin Andukoy şehirinin Taliban hakimi Taciddin Omari ve yine Şolyer'in Taliban hupsuzluğu işgari o müdüllak dahi plan gurnab kurunap Kamalettin Karan'ı Talibanın Kamal Eddin'i öldürmönün düyüp sebebi bolsa, andı koydaki Taliban dolandırışı şol yerde yaşayan yerli Türkmenlörün ayağlarını zorlap, gıyızlarını kaçırıp, ağır salgıtlar yüklep, talansılık ediyan ekenleri. Talibanın bu ediyan bu zulümlörünün kevirlerini kamera düşürmek başardıptır. Subutname hükümününü düşürün bu videolarını halkara gromolara çıkarma uçun tayinlik görün Kamal Eddin'i, Şanşirindeki edaralarına çağırıp bir gecede Taliban'ı şol yerde öldürüptürüp. Ertesi gün cesedini hossarlarına tavşıran Talibanın Kamalettin eden vahşiçiliklerini görmek son derece ağır. Kamalettin'i Taliban'a havar berenlerin yine de öz aralarından bir Türkmen bolup bileceği aydıldı. Taliban bilen bile işleyen ve govu durmuşta yaşayan Türkmenlerin şuna mengdeş hareketler edip bilecektiğini andı koyun Türkmenleri gurrun beriyar. Umuman aydılanda Oğuzhanistan'a yaşayan Türkmenlerin yağdayları son derece ağır. Taliban Owganistandaky häkimiýeti basyp alandan bäri adalatyň türkmenler üçin ýok edilendigi aýdylýar. Türkmenleri talamak we gyýylaryny gaçyrmak Taliban üçin gündelik durmuşa öwrülipdir. Bu barada Türkmenistandan hem hiç çiçili ses çıkarılmayanlığı gen zat değil. Sebebi bizim elimizdeki kavur maglumatlara salgılansak. Reşit Mere'de Oğuzhanistan'daki Türkmenlerin kovuşak kalma için Taliban bilen dil dövüşüklü işler bilen meşgulduğu aydılıyor.